Sementada del Bypass Road, Buenacapo, Kulyanan, Kayan Timpak, ya suspende. Mas na mga detalye sa report ni Jonathan Halon. Mga partners, este el bypass road aquí mismo donde el Buenacapo area. De acuerdo a vosotros, a mucho el camino que ya área. Porción del bypass road por causa no hay puede aguantar con el grande agua, pues sale aquí mismo na monte y se atravesa con este camino. Pero, mira ustedes, ya podía con este rehabilitar, ya podía mampiling, tiene este el mga riprap, ang buslaw también, y tiene ya pasada de agua abajo. Dito po de ustedes nota, preparó ya el mga forma que esperanza o era cementaya con este. Pero pwede kita sabi, ya según, ya suspende con el trabajo aquí, por eso no hay uno trabajador, ay por causa según, no hay pa pwede pagar con el dueño del tierra. Sa issue diri sa Buenacapok, Oo. kato bang nahuman na namo? Oo, karon. Na ay nahuman na unta namo, butangan na untag simento. Ang problema na pud, ang tagiya na pud dili magpasimento kay wa pa kun siya mobayad sa yuta. Oo. So, ang kanagong pagbayad sa yuta, di man ta kabayad dayon kung wala kay titulo. Mm. So kinahanglan pa na naog surbihon. So umabta na po nag nagpila ka. Kato Asigun ko ng DPWH 9 Bypass Road Project Engineer Artemio Marcera, scheduled este día miércoles, mancuento el de legal officer y dueño del terreno, Señor Valentino Eugenio. Por eso decidí el News Team espera con Señor Eugenio para saber si cosa el resulta del junta. Na tawag kami sa Ralaon, opisina del DP. Ang kwento ng mga attorney, attorney din niya, attorney del DP. Na iya man settle sila, ang bonamento man, okay man. Na, ihabla ko niya sa attorney, no mete ser suspende, manda sa menta, Okay. para pwede sa kwan dila trabajo. Ah, iya taman, basta abogado conmigo habla, no puede tener abogado si loco. Kaya dangat sa abogado din niya. Hindi siya prometi ko no te kay paga sila. Pero hindi para. Hindi pa ara. Pero pa mga requirement, mga lala, attorney din niya, okay lang. May problema siya. Kasi kita kompleto siya. Por causa con el aseguramiento ya dale al DPWH kay ay paga con el porción del terreno afectado na construcción del bypass road. No hay man dos pensamientos, señor Eugenio. Permití con el contractor cemental camino más quincosa hora estos quiere. Tali conmigo, kaya mo yung araw ko del foreman. Para mañana, si pwede sila cementar, depende sa kanila. Si quiere sila luego, quiere sila mañana, sila, cuidado, kayo yan oper, ya, pwede ya, cementar. Ay, ang sina siya, tablewo, kanila, kung may kontraktor. Able kita, hindi ka kita kontraryo. Yun ang quiere kontraryo. Mga istorya lang kita. Ako sa tabi ng dimyo desisyon, si Ablo yung nanuan ite de sementa. Na hindi man daw tabi sila, hindi pursa. Este era daw desisyon del dueño. Kaya cosa tan habla el DP, cosa habla din yung abogado, ani sila, kay abugo, nabugo ko sila tang kwento. Jonathan Halon, imbidya mo, solid.